أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ze stosa, ne ze salamu, ne ze amani, ze salamu, ne ze amani, ne ze baraka za Mwenyezi Mungu, na zimshimiyeni, zimwendeleeni. Nyontsi piya ngarimbushiriyawoni amani na salamu na kheri ha nyontsi piya. Amrazo tsena ye salamu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada nasa namreyani ye salamu watukufu, ngamdjotsaha haina mndru yakentsi ye plasi yahahe ndro, haina mndru yarenge ze plasi zahahe, haina mndru yakaye enamna ya ladhimu, amdjonisamihi ni changer connexion. Wananyasi walio Facebook, ngwadjonisamihi ni wa changer ye connexion. Hata owalio pvawo imo, ngamdjo wa changer pvawo ye salama. Mdjonisamihi, ni changer ze connexion zo mbili, reya imo, reya WhatsApp. Na ni zi changer zo mbili, ili ridjo undjia harimwa ze habari zahatru za leo. Wakati usa wende mwindji, ngamdjonisamihi, ibidi randise 20h45 au 20h, au 21h juste. Déjà ri dépassé ila 21h, déjà ngasina 21h30, ngamtsaho ze samaha, au ka ibidi randise 20h40, au au plus tard 20h, 21h. Tsi 20h, si utangaza 20h, sha ngamdjoka karina udjua randise 20h, au ka ela yensha Paris ngiyo 20h22, yo nde adhani, 20h22, ndo wakati wandru wawadhinio, au wandzo waswali Paris. Yapvo si karidjihwandisa raha ela yensha ye djadja, badi omwezi wa Ramadhan. Ntina fidjo, ngapvwatsongo ta fidjo, bo fundi pvanu hamba 20h, karitswandisa 20h, enga djokandisa 20h dje, na pvo ngapvo wandru woka ela yensha ngiyo 20h10, ngapvo ela yensha iliyo 20h22, ngapvo waswaliyo 20h30, 20h30, yapvo ngaridjokandisa darasa apvaha ela yensha namnadje, na pvo karitsi mwezi wa Ramadhani, ikao si ufanye darasa pvo lanswiri, eka ndru wasa waswali lanswiri, Farantsa, harimwa 17h, 18h, 18h au 18h15, ndo wakati rikwandza randise, wakati si udjua riwaswili hata 19h randzi nge randise darasa mwezi wa Ramadhani, ulawana ne lanswiri. Eka ye magharibi yasa ngayo 21h, yapvo si ufanya 19h. Eka magharibi ngayo avant, yapvo si ufanya 18h. Yaani, selon ne magharibi, selon ne lanswiri, yo nde namna rikofanya darasa pvo lanswiri omwezi wa Ramadhani. Hayizo yapvo ngamdjo unisamihi ya ukana karitsudjua randisa e darasa ila 20h, au kange undri hawo ndru owasara kwadjaswali ela yensha, mbatsu zamba ka bo fundi hundriliyo riswali ela yensha, sha ndi wewe uliyo, sha walo Paris, walo Brest, walo Rennes, piya nge ndro hura kwadjaswali ela yensha. Hayizo yapvo namsamihi, ngaridjo utriya ye ceinture apvasa inu, ngarandzao riwone ndrongo hindrini o usiku wa leo, ntsidjo mlatsiza ni segondi, enda djale, na mwishe masuala nandzao nimwambiyeni randzi ndapvasa. Fundi, haina zidjo ukaya utsidiwaze ze surwa ndraru zila, za udjiprotéger ne maadui, haina mbi wadjo ufanyila mndru ziwaredjeyi. Utsidiwaze ze secret zahe surwa zila ndraru zila, Suratul Fil. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Ye ألم تر ila bo fundi. Utsidiwaze tsena ye surwa waivumbua, والعاديات ضبحا. Utsidiwaze tsena ye surwa waivumbua, ila والسماء ذات البروج. Ze surwa ndraru izo, hwamba izo mndru zisoma, haina adui, haina mndru djofanyila mndru adui, hau hemila mndru, hau fanyila mndru adui wa masahiri, au yapveshe mndru mazetwani, au yatrine mndru mafitina, au yamenyele mndru ndrongo, ze shari shahahe shotso waredjeyi, Mnyezi Mungu hau protéger. Ze secret zahe ze surwa ndraru izo, e mndru zisoma dje bo fundi, vite fait, ngaridjo mdjibuni ye suala iyo, e namna mdjoka uzisoma, ne namna mdjoka uzisoma, ndjazidiwaza, ngaridjo mwambiyani. Sha ye thème ya leo, ngamwandzo haina mndru atriye ho itswani, yaishiliye ze ndrongo ridjoka uzamba pvanu apvasa. Raha redja towe Fatiha, raha redja ndjia hata mahala itsoka uyontsi. Ngamwandzo mraishiliye e masuala ndjoka uyatowa usiku wa leo. Ngandzao ridjuwe, enda djale bo fundi, ngudjoka uroha ndahu montsi. Où il va sortir Dajjal. Enda Dajjal ngudjoka uroha ndahu montsi. E ngudjo andisa mdji ndaupvi na ndaupvi. Ngudjoka uzidjuwa. Enda Dajjal ngudjoka uroha ndahu. Enda Dajjal ngudjoka uroha yandise ze makri zahahe ndahu. Ngaridjo kandza rizidjuwe. Dajjal ngudjoka uka 40 jours basi duniani. Bofu. Ze ndrongo ndadjala djoka udja zifanye pia. Combien jours ? 40 jours basi. Mtrume sallama hamba 40 yawman. Quarantaine. Ye quarantaine inu ne quarantaine yahe corona. Ekutsona mna habari ya bo fundi. Narentsi. Ndadjale ngudjo kahudja duniani ngudjo baki 40 jours. Halafu bo fundi apvasa uwade wa corona, haina mndru yazingarwa ngutrilwa harimwa mbe ndru yambwao quarantaine. Ye quarantaine bo fundi. Mndru ngufanyo 2 semaines ili yadjulwa uka ngena ye corona au katsina ye corona. Sha nge parwao quarantaine, na zila 15 jours. Mndru ngufanyo 2 semaines ho dahoni hahe, mndru ngufanyo 2 semaines, hazilwa ho dahoni ya uka 2 semaines, lazima yangaliwa, yatundwa, yadjulwa, yarendedje, yadjulwa, sha ze 2 semaines zinu ngaziparwao quarantaine. Na apvo ndadjale ngudjo kaudja duniani yafanye 40 jours. Ye ze quarantaine, ne ze 40 jours za ndadjale. Yeka utsuona uka ngapvo secret bo fundi. Ye za barindi ni ndadjale yadjoka ubaki 40 jours duniani basi. Pvanu rifikiri ndadjale we ngudjo yabaki mwaha na 2 ans na 3 ans, 40 jours. Eze 40 jours zinu ngudjo kaufanya. Ilo suala lasa lilo harimwa thème ya leo randzo ridjuwe. Harimwa ze suala tsena randzo rilidjuwe usiku wa leo bo watukufu. Raha ne djatimizi ye thème, ola mwananyasi wola yaka yalapva, ho Tanzani yalapva, ya ukana eka ekipu yahahe Simba yishindwa ni Yanga, ngudjo rantsi usilamu, ngudjo rantsi mdrumshe wahahe, ngudjo enda hawazi, ikao tsimtiniani ze habari izo, wanazioni wa nerve ha wandru wa hausiu, hadja, harongowa e video tsirewayo pvanu, hadja na istighfaru, hadja na tauba, hakaupvira harimwa ye télé, ndaye na Sheikh, ola mwananyasi ola Nurdin Kishk, ndaye na Sheikh Nurdin Kishk, hakauprésenter ze tauba zahahe, hakauprésenter ze samaha zahahe, uka hazila harongowa, uka ye isilamu, ye video tsirewa meniyo pvanu esheleye, hakaurongowa la télé, hakantsi ye na fundi Sheikh Nurdin Kishk, hakahweleza ukana ngutsaho samaha, haukana zila, hakaurongowa kishabiki wa mpira, ula ndo ushababi, ula ndo ujinga, ula ndo ujufumo ya urumia, ila ndrongo ze roho za, ile roho yimshindi, shetwani hamshindi, haizo hapvaya nkanto ndo ndo kantsi ho studio, hakautsaha samaha o Waislamu wontsi pia, uka ze ndrongo yazamba zila tsi ndrongo pvokao ngudjo shinda yazifanye, hauka ye Isilamu katsi tayari yarentsi ye dini yaho Usilamu, ye Isilamu katsi radhi yahentsi ye dini yaho Usilamu, na yeka na udjuwa yahentsi ye mdrumshe wahahe, na yeka na usubuti yende hawazi, sha zila hakahamba ye video yatrangaze, uka ye shabiki he namna wo mpira wa mdjia, uka Simba kena ushindwa, eka ishindwa ngudjo towa ze nguo, ngudjo rantsi mdrumshe, haizo, hatsaha tauba, haeleziwa ze conditions, ze sharutwi za udjana e tauba, haizo tsikandza nimweshelezeni shele video ila mwaiwona, mndru ola kaurongoa ukana hadjana tauba, hauka haidjaniyo en public, tsena ikaupvitsiwa harumwa e télé, ngamdjo unisamihi, ntsidjorenga wakati mwindji. Apvasa yinu ngaridjo handisa e thème yahatru, tsimwambiani ngarandzo ridjuwe, e Ndadjale ngudjo kauroha ndahupvi, première question, Ndadjale atsolawa havi, sha mtsidiwaze zaheze surwa ndraru zila, ye ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل, ne والعاديات ضبحا, ne surwa والسماء ذات البروج, ze surwa ndraru izo uka izo mndru zisoma, ziprotéger mndru e maadui, haina mbi wadjo ufanyila mndru, zido waredjei. Eka wendo wafanyila mndru masahiri yado waredjei. E mazetwani yahao wadjo upvesha mndru yado waredjei. Ze makri mbi zahao zido waredjei. Ngodjihifadhwi, ze makri zahe maadui zido waredjei, ze surwa ndraru izo, haizo tsimwambiani mdjo mwambiani, e mndru usomadje ze surwa izo, e ngodjo zisomadje, izo surwa facile ho zisoma, iyo kaitsi nyangu bo watukufu. Haizo apvasa yinu ngaridjo handisa e darasa, ngaridjo handisa e darasa, na uomba Mnyezi Mungu yarininke eza kheri, ye thème tsamba mwandzo nimweshelezi zeni, amrépéter nkado ya pvili tsena, amrépéter tsena, nirépéter, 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 amrépéter hindrini, ndo ukana e Ndadjale ngudjo kauroha ndahupvi, Ngarandzo rizidjuwe usiku wa leo, engudjo andisa ndahupvi le bala hahe no mtihani wahahe. Numéro 2, sababu hindri ni ndadjale yadjoka ubaki duniani 40 jours basi. Sababu hindri ni tsena ye corona bo fundi iparwao quarantaine, na pvala mndru ngurengo 2 semaines ya hangaliwa e quarantaine inu dje. Numéro 3, harimwa e question tsena bo fundi randzao ridjuwe, e ndadjale ye ngudjoka uroha namnadje, e namna yadjoka uroha, ne namna yadjoka ufanya. Question ya raru ya nne tsena randzao ridjuwe, ndadjale eka nguroho hadisi za mtrume, tsi ndami, hadisi ya mtrume, يخرج من قلة الناس، من وقلة الطعام. Ngudjo roha wakati kao ngapvwadjo uka tabu ya shahula. Wandru kwana hundra mba hindru wale. Yaani shahula ngedjo uka difficile ho mndru shiparisa. Izo hadisi za mtrume. Ndadjale ngudjo roha wakati kao ngapvwadjo uka difficile ya mndru parisa mba hindru shahula ngedjo uka difficile. Halafu ebo fundi, ye situation namna wonao ye corona e shahula ngisho difficile. Hauka ye maduka mendji bana mashaka, ho mndru henda wandru wadjaza, ye magaze zisa zipvelwa, ze maduka zipvelwa, ze magaze zipvelwa. Ila mba pati bo fundi isa ndiso hisa, ze corona, ye ba ya, ye hadisi ya mtrume iyo, ulawane le suala ilo kapvatsi secret tsena wadjo urambiayo. Yaani, mtrume ngwelezo, ni muziso ni mna suala ungero djo handisa, mtrume swalla salama ngwelezo ukana, ndadjale ngudjo ka uroha, amba ndrini, قلة الطعام. Ngapvwadjo uka problème ya shahula. Wandru ngwadjo ka uparisa shahula ha difficile. Itsoka difficile ndrongo za nourriture zini za shahula. Halafu tsa ndiso djifikiri. Ye baba sa problème ya shahula ndiso rema, ze magaze za ndiso pvelwa, ze Lidl zisa zipvelwa, ze Lidl zisa za ndiso pvelwa. Haina mndru apvesa ndiso fanye stock, wandru wandiso yeka ho malahoni, ze stock za ndiso djaya. Halafu ze centre commercial ngazibalwao, ze restaurant ngazibalwao, wana maduka watiti, wanu wa uhula mbeza zindru ndo wabulwa, wana maduka normal, normal. Halafu ni mndru ngopvezwa nde yahule, yahule. Eba karina ka hudja rahundriha. Uka ila situation bo fundi, eba kaina ka udja ya sasanya pvanu apvasa pvanu renda wa ze ntsu zinu, ye shahula shahisa ho, yala maduka ya baya, ya lona ya baya, rendadje, ila mba hindru rilo niyo malahoni, emba stock ya hisa, rabaki ho malahoni ndadjale ya roha. Ilo suala tsena labidi mndru adjuso, eba ze ntsiku zidjao zinu bo fundi ye situation ngiyo dje, ze habari kazitsi za mzaha. Yeba ila stock raye ha ye maduka ne fidjo, eba inu tsi dalili, eba ula ndadjale katsuroha shila shahula, rusha ndiso puza ho maduka ne zandi wandru wasa wandiso he stock, ebe hadisi ya mtrume yo ngwambo dje bo fundi, na rindjiye harimwa e thème yahatru, rindjiye harimwa le suala lahatru. Watukufu, usiku wa leo ngaridjo wona ze habari za ndadjali zindji na secret zindji. Fundi, suala la sa tsena, mtsidjo diwaza bo fundi. Towe darasa, bali pvanu sa tsindja harimwa e darasa, ngapvadjo bo fundi andisa, na randisa, randisa, randisa. Yakubese mndru kudjo amba bo fundi daza. Sheka randise, sasa ndise. Bali pvanu e masuala iyo nde darasa toujours. Pvanu e masuala namba uyanu, iyo toujours, iyo nde darasa. Pvoko amba masuala he thème, iyo nde masuala ya he thème nizo rambao. Mndru tsidjo shanga, bo fundi andisa, mndru kudjo amba bese daza. Sheka hwandisa, sasa ndisa ze habari. Ngapvo miongoni mwa za tsena, radjo kandza rizidjuwe usiku wa leo. Ndaziwi, sontsi pia sido hamba ukana, eka tsi parisa ndadjale, mi tsina humuamini. Sisi, nde namna riko hamba sontsi pia ukana, eka riwono ndadjale, karina humuamini. Eka riwono ndadjale, ngari swaliyo, ngasina imani, mndru ngudjo ka prêt, mndru ngudjo ka prêt, ya ulwaya, yafe, ndadjale, ya uwe mndru, yafe, no mndru yatsi kufuru, mndru atsifanye naye. Hayizo, ele suala ilo ngwambo dje, le suala ilo ngaridjo liredjeza mtrume sallam. Mtrume nde djo ka udjibu ye suala iyo tsi ndami. Haina mndru yapvo bo wadzadze hangu, bo wanasho hangu, wambo le suala ilo ka bo fundi mimi, eka ndadjale tsimono, ntsina humuamini, ngamdjo ka prêt ya niuwe nife, sha ntsina humuamini. Le suala ilo mdjo liredjeza mtrume. Yedjo lidjibu tsi ndami, mtrume Muhammad sallam, usiku wa leo ngodjo ishi hadisi. We ngono mzaha, ngofikiri mzaha, ngofikiri bêtise. Bese ye ngodjifikiri mwanadamu mwendza akili na imani ya daraja ya hadju. Ngowambwe keli yo bo mdzadze bo mbaba sha raha kutsudjwa ye débat. Edjo djibu le suala ilo mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu wa kheri, naritowe e Fatiha ili rindjiye ho ndziani, ntsulatsa wakati. Mnyezi Mungu yarinike za kheri. Mnyezi Mungu nadjaaliye owandru ikao ngwadjo partager e darasa ya leo hakuu, wadjo shinda wa ipartager, wa ipartager, na wa partager, na wadjo hi partager. Mnyezi Mungu nadjaaliye ho handza hahe Rabbal Alamina. Mnyezi Mungu nawadjaaliye wandjiye oharimwa e Jannatul Firdausil A'la. Mnyezi Mungu nadjaaliye wakaye majirani wahe mitrume mbepvoni. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nadjaaliye eka mwanamshe nde yayipartaje, yakaye jirani wa mdzadze hatru Khadija na mdzadze hatru Aisha, yake jirani ya Asiya, yake jirani wa Fatima mwana wa mtrume, yake jirani waho watukufu wa Maryama binti Imrana mbepvoni. Eka yedjo partaje, au ya partaje, djo partaje haku mwanamme, Mnyezi Mungu adjaaliye yake jirani wa Abu Bakr Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman bin Affan na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mnyezi Mungu yawadjaaliye wahundre mwiso mwema, huhula wa duniani, wapare le shahada. Mnyezi Mungu yawanike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yadjaaliye huhula wa duniani, walawe namna ikao Mnyezi Mungu nge radhi nawo. Mnyezi Mungu yawanike ze radhi zahahe. Mnyezi Mungu yadjaaliye hunu duniani wasitirihe, akhira wasitirihe. Mnyezi Mungu yawatukuze hunu duniani na akhira, yatukuze no wana hawo. Mnyezi Mungu yawanike maesha mema. Mnyezi Mungu yawanike unono. Mnyezi Mungu yawanike haina za kheri. Mnyezi Mungu yawabuliye emilango ya kheri. Mnyezi Mungu yawabuliye mariziki mendji. Mnyezi Mungu yawaruzukiye bighairi hisabu, watsina hisabu. Yaani natso wabuliya ze magazi zahe, ze mariziki zahahe. Mnyezi Mungu yawanike mali mendji, mendji ikao ngwadjo do saidiye dini ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu nawarende matajiri wa roho, wa kinaye, yawarende matajiri wa mali, na matajiri wa sheo, na matajiri wa bahati. Mnyezi Mungu nawanike bahati ndjema, na unono, na fahamwe, na kheri, haina ndjema Mungu nawanike. Mnyezi Mungu yawavirilie heze hifadhi yahahe, yawavirilie ne maadui, yawavirilie ne ze husuda, yawavirilie ne matso mayi. Mnyezi Mungu nakaye ndo, yaani, nda ila hadithi al-Qudusi, Mnyezi Mungu yamba kana: "كنت سمعه الذي يسمع به." Nda ila hadithi al-Qudusi yaho wandru Mnyezi Mungu yakuwavirilie mashisho, yaani hawavirilia haina kote nguwavirilie, nguwahifadhi. Mnyezi Mungu nawavirilie, yawatriye oharimwa e liste iyo yaho wandru ikao Mnyezi Mungu nguwavirilie duniani pvanu, yawanike eze ndjema duniani na akhira. Iyo nde dua riwaombeleyao. اللهم تقبل هذا الدعاء، اللهم يسر لهم واقض حوائجهم وأعطهم أمورهم إنك على كل شيء قدير. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, ngarihuombao uwanike ze haja izo, uwanike ze haja izo. Wandru ikao ngwadjo kusudiwa wa partage e darasa leo inu hakuu, haina kote wadjo hi partage. Mnyezi Mungu idjaaliye haina video wadjo i partage, ikaye mali mendji ya halali uwanike, ikaye unono wa halali wa baraka uwanike, ikaye mariziki mendji uwanike, ikaye wana wa baraka uwanike, ikaye haina ndjema udjo wanika, Mnyezi Mungu tsodo wanika ndjema na ndjema, uwatukuze duniani na akhira, ya Rabbal Alamin. Iyo nde dua ikao ngariwaombeleyao, Mnyezi Mungu uwanike eza kheri. Baanda yapvo ngamdjo unisamihi bo watukufu ritowe fatiha eya hatru, ili rindjiye oharimwa ye thème, emana déjà risa rifanya 15 minutes, yapvo apvasa ngaridjo undjiya oharimwa e thème eya hatru. Mnyezi Mungu narihifadhi ne ze mbwade, apvasa nde fatiha ya hatru sontsi pia, nde fatiha ya hatru sontsi pia. Mnyezi Mungu arinike za kheri, ritsidiwaze tsena ngapvo motro jeune Mkomori yahafa harimwa aksida Guinée, omwisizoni ridje rimtole fatiha, mtsidiwaze katsidiwaze ngasina motro shababi jeune, ikao hafu harimwa entsi ya Guinée, hamna shioni yakausoma iho, hafanya aksida, hafariki. Mnyezi Mungu namrehemu, ngaridjo mtole fatiha omwisizoni. Ngaritowawo e fatiha ya hatru sontsi pia, Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka. Haswa, Mnyezi Mungu narihifadhi ndo uwade unu wa corona virus wa roha, haukana ze ndrongoo katsi nyangu, nyontsi pia mdungo harumwa ze télé ne majournal, usiku wa leo unu, nizambao unu, usiku mdzima basi, usiku mdzima basi, ze ndrongoo zandiso nda plus, usiku wa leo unu déjà owahafa Italie, leo basi, 24 heures, usiku mdzima, ngwawo wandzihwa harumwa ze télévision, ze BFM TV, ze France 24, pia ngwawo wangapvi? 368. Usiku mdzima basi, 368. Imagine, eka heni usiku apvo ngwendjezao, uka usiku mdzima 368, mahala hudzima. Imagine Farantsa owawade wandiso augmenter, wandiso endjeza. Wala wandru wadwambilwa uka ngwawo hindrini wasa wendjeza. Owafa Farantsa déjà pvaha kwatsi ndrongoo za 40 na 50 na 100 sha, déjà wasa wasuli 280 ngwendao. Yo leo tsi wono ze habari. Wasa wahafa Farantsa, Farantsa, France, wasa wawasuli ndrongoo za 280 ngwendao. Ya izo, wala walo wawade déjà milliers, zisa zirenge milliers. Wandru kwatsi ndrongoo za 20 na 40 na 50, sha pva, apvaha yandiso triya uhara uka usiku mdzima basi, wao ndo wahafa leo basi, Italie basi, ndo watso hufa leo, ndo wafariki he coronavirus leo, déjà, uhambilo kana ngwao 368, 24 heures. Yaani situation question nge augmenteo. Ye question, ye suala ketsu pvunguza, sa ze ndrongoo ngazo augmenteo. Ze ndrongoo zandiso triya uhara, ze ndrongoo zandiso triya uhara o wanadamu, o uwade wandiso endjeza, wandiso augmenter, situation ngiyo grave. Mnyezi Mungu narihifadhwi no uwade unu, Mnyezi Mungu narihifadhwi no uwade unu, yarihifadhwi ne ze maradhi zinu, na haina uwade itsoka uyontsi, Mnyezi Mungu narihifadhwi, Mnyezi Mungu ngarimwombao wakati unu ridjo ndjo harimwa etemu, ya Allahu, ya Allah, ngarihuombao he madzina yahaho matukufu, ngarihuombao he ze swifa zahaho, ya Allah, urihifadhwi na haina uwade, ze mbwade za corona zinu urihifadhwi, ze mbwade za AVC, urihifadhwi ne ze mbwade za AVC, urihifadhwi ne zinu paralysation za AVC zinu, Mnyezi Mungu urihifadhwi ne ze mbwade za mbani, za mbani za bwandaya, urihifadhwi ne ze mbwade za pvenuha, urihifadhwi ne ze diabète, ze mbwade za sukari ndziro zarema o wanadamu, ne ze maradhi za ndjo haremwa ye damu, ne ze maradhi za kanseri, Mnyezi Mungu urihifadhwi na haina uwade ya Rabbal Alamin, ne ze mbwade za mazetwani, ne ze mbwade haina uwade, ne ze mbwade za udjufu mo, o wana wadjuha mo, walekeze ze roho zahao, o wana wamenyeha ze akili, waredjeze ze akili zahao. Ngaritowe Fatiha ili ridjo undjia harimwa ye temu, riwone namna ndadje, namna ndo mahala ndadjali yadjoka uroha, nizo yadjoka utrende yafanye, za bari hindri ni yadjoka ubaki duniani 40 jours basi, ngaridjo undjia harimwa ye temu iyo, ridje riziwone, sha Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu narinike unono, Mnyezi Mungu narinike baraka, Mnyezi Mungu narisikiniye yarivwerehe si warumwa wahahe, haukana ridja toba, ngaridja nao toba, ngaridja nao tauba, Mnyezi Mungu risamihi, riamini uka we Mnyezi Mungu wende mtukufu, o uwade unu weneya ye dunia, madoktori mahodari kwatsina za ufanya, wao nde madoktori mahodari wahe dunia, wao nde masavant ne madoktori no wandru wahe biologie ne psychologie, walona mali na mashini, yaani kwatsushinda wahundra dalao, riamini uka Mnyezi Mungu wende mhuu, wende wendeswe dunia yinu, rihuamini ya Rabbal Alamina, riamini uka Mnyezi Mungu wende wendeswe dunia yinu, mna uwade hama ndoyi, yarenge dunia kamili, ye dunia kamili nge trembleo, wandru ngwafao, wandru ngwatse, mabwade na problème, riamini uka Mnyezi Mungu wende mtukufu, wende wendeswe dunia yinu, haizo risamihi haina makosa rafanya, risamihi haina madhambi rayafanya, Mnyezi Mungu ritoleye o uwade unu, uritoleye o uwade unu, urihifadhwi no uwade unu, uhaina ulo mwade umbonese, o watsuzingarwa udjele watsizingarwa, ya Allahu, ya Allah, o wazingarwa no uwade wahe corona, djaaliya wapvone, uwahifadhwi no uwade unu, o watsuzingarwa no uwade, Mnyezi Mungu wahifadhwi, watsiridi wazingarwa no uwade, urihifadhwi sontsi pia, rasiru wandru washe hatru, na haina mabwade, Mnyezi Mungu uritowe harimwa tabu, Mnyezi Mungu urinike za kheri, udjaaliye haina mdzima ndasi ulona haja, Mnyezi Mungu mnike haja hahe, sontsi pia ngodjuo ze haja zahatru, rinike ze haja zahatru, urisamihe madhambi yahatru, urikubaliye ze ndjema zahatru. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشفنا من كل مرض، اللهم اشفنا من كل مرض، اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اشفنا من كل مرض، واشفنا من كل مرض، اللهم اشفنا من كل مرض، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مونس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير، إنك بالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واشفنا من كل مرض، وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu wa imani na mahaba na usilamu handani, ngani mbushiriyoni eza kheri nyontsi pia. Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike eza baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema. Ngaridjo undjia randise e mahadisi yahatru, ili ntsidjo mrengeani wakati, ntsidjo mlatsizani segondi, ntsidjo mwambiani ukana ngaridjo hendelea, na rindjie oharimwa e ndzia direct. Rindjie ze habari za woyi mndru wambwa Ndadjale, e ngudjo kauroha namnadje, e ngudjo kauroha ndahupvi, e ngudjo andisa ndahupvi, ze habari yadjo kauka 40 jours duniani, enda zipvi, enda zipvi, ridjo uzidjua bo fundi, na rindjie ho ndziani riwone ze habari izo. Numéro 1, ngamwandzo ridjo andisa sontsi pia. Numéro 1. Ndadjale ho roha hahe, e ndrongo ya mwando yadjo kahandza yaifanye, ngudjo handza yatake o mdji wa Madina. Ngudjo handza yatake o mdji wa Madina, yadjomowe le kaburi la Mtrume. Risa rindjio harimwa e thème. Emba hindru ya mwando randzao rite ho itswani ridjuwe. Ye handani Ndadjale yadjo kahandza yatake, eka Ndadjale hasa haroha, ngudjo handza yavamie au yatake yentsi o mdji wa Madina, yavamie o msihiri wa Mtrume ili yadjomowe le kaburi la Mtrume, haukana ngena raji yahahe na Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Harenge ukana e adui wahahe wa mwando Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, haizo nge adui, iyo nde mbendo ya mwando yadjo kahandza yafanye. Sha heze rahma za Mnyezi Mungu, ho utukufu, heze neema za Mungu, ngudjo kaupveha malaika wadjo ukaya ze kote zontsi pia za ho mdji wa Madina, e malaika wao ngwadjo uzingiza o mdji wa Madina. Mnyezi Mungu ngudjo kaupveha malaika wazingize o mdji wa Madina, ili Ndadjale yatsidjua yandjia. Haizo Ndadjale ngudjo hima pvondze mo mdji wa Madina, yangalie o mdji wa Madina. Ngudjo hima yangalie o mdji wa Madina, ho dingoni mo mlima wambwao Jabalu Uhudi. Na rishiendro harimwa o mlima wambwao Jabali Uhudi. Ikao eka mndru hende umra, au mndru hende hedji, mndru henda harimwa e shiwandza sha Uhudi, ikao ndo mahala pvwadzihwa Hamza, pvwadzihwa na maswahaba, wadzihwa pvapvo wendji. Haizo nyontsi pia nyi uona e shiwandza sha Uhudi, haizo ngapvo ye place ya ho mlima wambwao Jabali Ruma, pvwa mlima montagne uhirwao Jabali Ruma, yuhe maswahaba waka wahimi wakati yahe nkolo. Ngapvo unu mlima mhuu wambwao Jabal Uhud. Ndadjale ngudjo dja ho dingoni mo mlima yahime yangalie Madinatul Munawwara. Yadunge no wandru wahahe, yadunge ne le jeshi lahahe, no wandru wahe, yangalie katsudjua undjia, yambe namwone ye nyumba ile. Ngudjo shiria o msihiri wa Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Ndadjale e mbendo ya mwando yadjo kandza yafanye, première chose, ngudjo andza yavamie o msihiri wa Mtrume, yadjambaze o msihiri, yadjuse le kaburi, yalitsambaze. Haizo, ngudjo hudja harimwa o mlima wambwao, unu mlima wambwao Jabal Uhud, yahime ho dingoni, yangalie, sha eka ngwandzo yavamie, ngudjo parisa ngapvo malaika direct wasa wabaya ze kote pia. Zinu Ndadjale yera hakatsudjua uka ngapvo malaika wadjo kaudja wapvirilie wo mdji. Sha Ndadjale hasa ngupango ho itswani, e mbendo ya mwando yatake o msihiri wa Mtrume, yadjomowe, yatowe le kaburi la Mtrume pvala direct, yadjo handisa ze massacre zahe. Sha Mnyezi Mungu hadjaaliya uka ngapvo malaika. Sha Ndadjale rakatsuzidjua. Ze hadithi za Mtrume ndezeleza uka ngapvo malaika wahantsiwa spécial wadje wapvirilie o mdji wa Madina, wapvirilie Maka, wapvirilie iho. Haizo Ndadjale, apvo risarelewe mbendo ya mwando, e namna Ndadjale yadjo kandza yafanye. Numéro 2. Eka Ndadjale, e nguroho ndahupvi bo fundi, ngamdjo kamwambia no mahala yadjo kauroha, nizo yadjo kaufanya, zontsi pia ngaridjo uziona pvanu, mndru atsidjo tafidjo, ngarendao ze habari ndzima, ndzima, ndzima. Ngarandzo ridjuwe ze habari zahe ndzima, moja, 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 moja. Numéro 2. Eka Ndadjale hasa, katsudjo undjia Madina, katsudjo undjia Madina, katsina mwayeza undjia Madina, e malaika wabaya ze kote pia, Ndadjale ngudjo fanya ye puissance yahahe, ye Maka ne Madina ngedjo trembler. Subhanallah al-azim. Eka katsudjo undjia Maka na Madina, e malaika wabaya, Ndadjale ngudjo hima ho dingoni mo mlima wa Jabali unu Uhud, Ndadjali ngudjofanya ze makri zahahe, no utaalamu wahahe, no ushetwani uhu wahahe, ngudjofanya Maka na Madina ngazidjo trembler. Zontsi pia. Ze nyumba ngazidjo andiso trembler. Bwa, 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 bwa. Haina mndru ngutsoamba netawe. Eza djiri Maka ndi, eza djiri Madina ndi, kapvatsi usiu. Ra Maka ra Madina, wandru ngwadjo andiso trawa. Wandru ngwadjo handisa utrawa, Maka na Madina. Mtrume eleze ndrini, يخرج خبثها أو كما قال. O wanafiki ngwadjo andiso roha. Ndadjali ngudjofanya ze makri ili o wandru wahahe walo Maka warohe. Ili o wandru wahahe walo Madina warohe. Katsudjo undjia. Hazilwa ni malaika, naye ngwandzo apoteze dunia. Ngwandzo yangamize wo umati. Ngwandzo yatriye wandru mroni. Ngwandzo yangamize wanadamu. E yafanyedje? Lazima yatowe wandru. Hauka pvo wandru walo Madina pia tsuka pvo wandru wa mbepvoni. Wandru walo Maka pia tsuka pvo wandru walo na imani. Mndru udjo haka Maka no kahedji. C'est vrai ou c'est pas vrai? Djamba kweli ngudjo tapia. Ngudjo tapia mweje. Mndru udjo haka Maka she kahedji. Iho ndo hala Abu Jahali Maka. Maka iho ndo hala Abu Lahabi. Usidjo fikiri ka pvo Arabie Saoudite pvo wandru walo iho wa umara Mungu. Washe, iho ndo hulo ze pia ngizo iho. Ye famiyi ya Abu Jahali ngiyo iho, ye famiyi ya Abu Lahabi ngiyo iho, ye mavura bangi ngwawo iho. Ewa Maka ngwawo, mavura bangi ngwawo ya. Ye mavura bangi ngwawo, ye manwa mvinyo ngwawo, washamfu ngwawo, wa twabiya mbi ngwawo. Usidjo fikiri ka pvo iho, no, no. Haina ndrongo ngizo. Haizo, ola Ndadjali kana ukiri ye situation iyo, ukana katsudjo ndjia Maka, katsudjo ndjia Madina, hazilwa ne malaika, yapvo lazima yawatowe Maka na Madina, yarenge groupe yahe. Basi ngudjo fanye Maka ne Madina, ngazidjo utrembler. Maka na Madina, ngazidjo utrembler, halafu wandru ngwadjo ndjia uhara. Wala wandru watso udjuwe style, uka pvala ula Ndadjali nde yaroha, uka, kwana udjuwa uka pvala Ndadjali yaroha raha. Pvanu Ndadjali sa, eka roha, nguroho kasheti randzi. Eka sa roha, nguhimo yapvehe ze menaces za. Halafu mndru katsudjuwa. Pvala mndru katsudjuwa, raha, pvala raka djatangaza uka roha Ndadjali, raha. Nguroho randzi première chose, ngu attaquer, ngwandzo attaquer Madina. Halafu hadja hundru hazilwa ne malaika. Yapvo raha wanadamu kwatsudjuwa. Wanadamu raha kwatsudjuwa mba habari. Pvahe ngufanyodje, ngu trembler se Maka ne Madina, ili wandru warohe. Halafu wandru walo Maka ngwadjo, eza djiri ndi, kwatsudjuwa ka pvala Ndadjali yaroha. Eza netawe, Maka hunu ngapvo uhara, Maka hunu mndru nge mhara, wandru ngwadjo andiso trawa, Maka na Madina. Wandru wandiso trawa, walo hula, wandiso trawa ze nyumba, zidjo ndiso utrembler na urendadji, wandru wandiso trawa na fidjo. Yaani, mamtsona, déjà taba hao, déjà wandru wandiso trawa, yeko wandru wendji walo Maka na Madina, déjà wa, owenyi entsi wa ngwatsi ngoroha, iho ntsudjuwa za barindi na Allahu aalam, ngude udjuwa. Narendeleye ze habari. Haizo, iyo nde nukta ya pvili uka Ndadjali ngudjo fanya zo fanya ilo wandru wahe warohe. Sha walo na imani, waamini Mungu, watsoura mndru tsotsi Mnyezi Mungu, wao kwana uroha Maka na Madina, ngwadjo baki. Wao ngwadjo baki kwana uroha. Wao ngwadjo baki Maka na Madina kwana uroha, ngedjo trembler pvwake msitu, sha kwana uroha ngwadjo baki Maka na Madina, ngwadjo hifadhwiha. Sho wasaya, ngwadjo andiso roha, ili Ndadjali yadjo waparisa pvondze iho yawarenge.